Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле республикӑри 56 культура учрежденине тӗпрен юсамалла. Кӑҫал кӑна 30 ҫурт ҫӗнелмелле. Хальхи вӑхӑтра вырӑс тата чӑваш патшалӑх драма театрӗсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Куракансемпе артистсене мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Ҫакӑнпа Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Вырӑс драма театрӗнче харӑсах икӗ пӗрлешӳ тӑрӑшать. Строительсемпе 17 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Специалистсем электричество тата ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Строительсем халӗ тимлӗхе сценӑна уйӑрнӑ. Кунта кивелнӗ урайне пӑсса тӑкнӑ, ӑна ҫӗннипе ылмаштараҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче вӗҫлемелле. Хальлӗхе ҫак зал пушӑ пулин те театр хӑйӗн кураканӗсене авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пӗрремӗш спектакле кӗтет. Урай хыр-чӑрӑшран пулнӑран хальлӗхе хӑмасем типессе кӗтеҫҫӗ. Тепӗр эрнерен ҫурт тӑррине юсама тытӑнмалла. Ҫак ӗҫе ҫитес уйӑхра вӗҫлесшӗн. Обогрев вот кровли туса пӑхасшӑн эпир, чтобы ҫакӑнта ӗнтӗ пӑрсем ӗнтӗ, юрсем ӗнтӗ ҫакӑнса тӑмалла ан пулччӑр. Вӗсем сразу включать туса суннӑ ӗнтӗ электричествӑпа ӑшӑтса вӗсем анса каймалла, чтобы ҫынсене хӑрушлӑх ан пултӑр тесе. Ҫавна туса пӑхасшӑн. Ҫӗнӗ меслетпе технологи инновационнӑй программа теҫҫӗ ӗнтӗ. Театр ҫумӗнчи лаптӑка та тирпей-илем кӗртӗҫ, асфальт тата брусчатка сарӗҫ. Чӑваш академи драма театрӗнче те ӗҫ шавӗ тӑрать. Кунта артистсен пӳлӗмӗсене, цехсене ҫӗнетеҫҫӗ. Юсав валли кӑҫал 14 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн палӑртнине юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Театрта черетлӗ сезон маларах уҫӑлать пулин те ҫакӑ кулленхи ӗҫе чӑрмав кӳмӗ. Юсав ӗҫӗсем халь сцена патнелле пымаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир сцена ҫинче фойере те тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем, спектакльсем те ирттерме пултаратпӑр. Артистсем хӑйсен гримуборнисене халь вот парикмахерский цех кунта, главный художник кабинечӗ тата ытти специалистсен кабинечӗсене ремонт тӑватпӑр. Ҫавӑнпа вӗсене вӑхӑтлӑха панӑ халь ҫӗнӗ вырӑнсем. Ҫавӑнпа пурте хӑйӗн хӑйӗн ӗҫӗсене ӗҫлеме пултараҫҫӗ, нимле йывӑрлӑх та ҫук. Чӑваш академи драма театрӗнче юсав ҫитес ҫул та пулать. Эппин, куракансемпе артистсене ырӑ улшӑнусем тата кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.